Bonjour à tous, je vais vous montrer comment vous pouvez suivre le travail de vos élèves, c'est-à-dire leur donner du travail et ensuite leur corriger de manière individuelle pendant cette période de confinement. Donc vous voyez ici par exemple que j'ai donné du travail à certains de mes élèves, et voilà la réponse d'un des élèves que j'ai sélectionné sur la petite question que je vais poser, et je peux lui mettre moi-même directement un petit commentaire personnalisé. Il suffit ensuite de cliquer pour lui envoyer, je pourrais également lui donner un élément de réponse ou un petit enregistrement audio. Pour faire ça, c'est excessivement simple. Il vous suffit d'aller dans votre cahier de texte. Quand vous êtes dans votre cahier de texte, vous avez un onglet ici Travail à faire. Vous pouvez cliquer dessus. Vous avez accès aux travaux que vous avez donnés et aux éventuelles collectes. Donc on voit qu'ici que pour certaines collectes, les élèves ont commencé à répondre. Donc pour créer ces collectes, il suffit de cliquer sur Créer un travail à faire. Quand vous avez cliqué sur Créer un travail à faire, il vous suffit de donner votre consigne. Donc j'en sais rien. Répondre à la question 2. Vous pouvez également faire un lien vers une activité de votre classeur pédagogique. Vous pouvez décider de joindre un fichier. Et si vous avez des élèves dyslexiques, vous pouvez également enregistrer la consigne sous format audio. Vous pouvez directement mettre un corrigé qui sera accessible à la date où vous le souhaiterez, en tout cas après le rendu des élèves, soit un corrigé que vous allez taper, soit un corrigé dans une activité du classeur pédagogique, ou soit un corrigé que vous allez envoyer à vos élèves en le sélectionnant dans votre ordinateur. Vous pouvez également, en particulier pour les langues vivantes, enregistrer un corrigé sous forme audio. Quand vous avez donc listé votre travail, je vous invite à indiquer le temps nécessaire pour faire ce travail. On va mettre ici 10 minutes. Et vous allez sélectionner le mode de réponse par l'élève. Si vous cliquez sur pièce jointe, l'élève va devoir vous envoyer un document qu'il aura produit sur son ordinateur. Si vous cliquez sur texte, l'élève aura une petite zone de texte dans laquelle il va répondre à votre question. Et si vous cliquez sur enregistrement audio, l'élève devra enregistrer sa voix directement dans le NT. Donc je vais cliquer sur pièce jointe ou sur texte, peu importe. Il vous suffit ensuite d'ajouter des destinataires en cliquant sur Ajouter des destinataires. Dans la fenêtre qui s'ouvre sur la partie à gauche, vous avez toutes vos classes ou tous vos groupes. Vous pouvez sélectionner une classe ou un groupe. Ensuite, sélectionner des élèves. Moi, je vais cocher tous les élèves. Et ensuite, il vous suffit de sélectionner une date, la date de rendu. On peut avoir plus de souplesse pendant cette période de confinement en cliquant sur Date, en sélectionnant dans le calendrier la date. Je vais dire que c'est par exemple pour vendredi. Et je vais pouvoir ajouter. On voit dans la partie droite que les 24 élèves de mon groupe de sciences ont pour vendredi 10 avril le petit travail à faire. Donc ils vont tous recevoir ce document, la consigne. Sous la consigne va apparaître pour eux une petite fenêtre identique à celle-là dans laquelle on les invite à sélectionner les fichiers pour répondre à la collecte, et ils iront ainsi chercher les pièces jointes que je leur demande dans leur ordinateur. Voilà, j'espère évidemment, il faut cliquer sur envoyer pour l'envoyer à tous les élèves. Ce coup-ci, voilà, j'espère que ce tutoriel vous sera utile. Au revoir.